Ассаламу Ӏалайкум, суьйре дика йойла. Тахана вайн 27-гӀа мангалан беттан 2023-гӀа шо ду, шуьца Орци Аслан ву канал Реалити тӀехь. YouTube чохь и, TikTok канал тӀехь, Аслан Арцуев канал тӀехь. Вайн 8 сахьт даьлла суьйре, суьйрен 20 сахьт даьлла вайн Берлин хенца. Нохчийчуьра хенца вайна 21 сахьт даьлла, 9 сахьт суьйре яьлла вайна. Ша вега а, керла чу мел вогӀуш вега а марша вогӀийла. Шайн комментареш язъе, шайн дала хаттарш де, лайкаш йитте, вежарий, йижарий, шайн аьтту балахь, Нохчийчохь шаьш дацахь, фашистский Руснехь шаьш дацахь, ссылка окху стримана шайн WhatsApp чухула, группаш чухула, Telegram чухула массанхьа дӀасакхоссар дехар ду. ХӀунда аьлча ма хуьлу вайн новкъарло йо, муьжгаш вайна. Церан новкъарло йо, тӀаккха аша иштта яржош хилча, массо а агӀо дӀаяьржий, тӀаккха новкъарло цаьрга ца яло вайна. Вот вайнахас ма-дарра. ТӀаккха вай дӀадуьйлалушшехьа, Украинера хаамаш бовзийтар бара шуна. Украинехь 450 сов Ахмат Север бохуш йолу ФСБ банди юкъера нах байина. Цхьацца берш царна юкъахь гӀаьскхи Россияра хьалагулбина цхьацца шайла бича. Царна юххе бойла боьлхуш берш, шаьш нохчий бу бохуш, суна цхьа комментареш язъеш бу, суна чӀогӀа хазахета, уьш байина туда-сюда бохуш. Ас хазахеташ аьлла цигахь цхьа хӀума дац, бакъдерг дийцича. Амма, ну, цхьа хӀума ма эр ду ас, гӀаьскхи бичешна юххе ваьлла, маьрша нахаца дуьхьал тӀом бан, шена динарг дицделла Ӏаш волу саг вуй, иза чӀогӀа тамашийна хета суна, сан самукъадала хӀума дац цигахь, я хазахета суна цига хӀума дац, хӀунда аьлча дай-наношийн бехк бу цига уьш дӀабохуьйтуш болу. Цу дӀабаханчеран иштта хир бац, цу юкъе-м хир бу нохчийн къам хьийзийна нах а. Царех-м суна къа а ца хета, цхьа иштта ӀийгӀа а белла кегий нах, полк юкъе боьлхий, Север, Ахмат Севери, хӀун динарг бохуш, цу юкъе боьлхуш, цу юкъе шаьш дайина болу шайн гӀаскхаш, шайн мостагӀашна, царна юххе а дойла, цаьргара зарплаташ хьаийдеш, цара боху приказаш выполнять деш лелаш болу нах, оцу наношийн, дайшийн бехк бу уьш цига бахийтина болу. ТӀаккха хӀинца оццул кхайкхадеш, хӀара ши шо ду-кх кхуза Ӏаш волу со хӀара кхайкхадеш, и тӀом болабеллачул тӀаьхьа и кхайкхадеш, ва ма эгӀара шу, дов дара шу цу тӀамера. ТӀаккха дӀа а доьлхий, Ахмат Силаси, тхо хӀун динарш дуй бохуш Ӏаш ду. Дала бекхам бойла-кх массарна а, шен къоман, шен махкана, шен нахана ямарт волу сага, массо а агӀо а Дала бекхам бойла, амма суна хаза ца хета шуна цунах, самукъа ца долу. 450 вийна боху. Царна юкъахь муьжгий, массица ладугӀуьйту шуьга. Муьжгий хила мега цу юкъахь. Россия мел бу гулбина. Амма суна цхьа хӀума хаьа, цхьа хӀума хаьа. ГӀаскхаш шуна моьттара, вай дайа а дойуш, вай хӀаллакдеш, шайна медалш луш, шайна квартираш луш, шайна алапаш луш, шу леладийр ду, шу цхьа шаьш хӀун дина бахьана долуш леладу аьлла хетара шуна цу гӀаскхаш? ХӀун дина бахьана долуш, хӀун динийра аш, шу гӀаскхий деда вара, дай-дай дара шу, я церан девежарий дара шу, я уьш шуна декхарехь бара цхьа хӀума шуна хьела еш, я гӀаскхий дика нах бара, я гӀаскхаш 400 шарахь дайина дацара вай. Я АллахӀ Дела, ма доккха хӀума дора. Я АллахӀ Дела, ма доккха хӀума дора. Нохчий бойуш хенахь шайн бераш цу арми шаьш дохуьйтучу хенахь хӀун аьлла, хӀун дагадогӀара шуна? ДӀаяьгӀа а да, нохчий-м эхь дацара царех и буьйхамаш яйча а бохуш, шайтӀанаш дара уьш-м, уьш-м хӀун динарш яра, ваха ца гӀертаргий, Ӏе ца луургий бохуш, и къамелаш деш, шайн бераш аша арми дохуьйтучу хенахь, тхо дайа а дойуш, тхо бохург хӀун ду, гӀаскхашна дуьхьал лаьттарг, вен а вуьйш, хир ду моьттара шуна хӀара шадерг а. Дай-наношийн бу бехк. Кегий бераш дац уьш, садикера бераш дац, и баханарш а цига. Но амма и чудуьллуш верг а, и могуьйтуш верг а да ву, Чуьрнаг, нана ю и могича ерг. Да, дуьхьал волий хуьлу, бохург ца деш хуьлу, царна вай билла цхьа бехк бац, дас-нанас бохург ца деш, цу юкъе ваханчун. 400 вийна бо, 400 сов вийна бо, декъий хьа ца эцало бо. Дуьххьара иштта йоллуш хенахь и кхеран военный спецопераци ю уьш. Шайн ден дукъан тӀе кхара и еттаг, гӀаьскхи биччан юххе а хӀоьттина, вана, ма тамашийна нах ду шу, да. ГӀаьскхи биччан юххе а ваьлла, цуьнца окоп чу а хиъна, хьожа ца йогӀу те шайх шуна, хӀа? Ва хӀинца селхана шу дойуш, чечен аьлча дойуш лела ма бу уьш. Просто хьо нохчи, хьо оьшуш вац цунна, хьо гӀаьскхашна дуьхьал хила, хьо Россияна дуьхьал хила, хьо просто нохчи хилархьама вуьйш бер дуьйш. Бер нохчи, бер хилча, и дуьйш Ӏийна нах ма бу уьш. Царна юххе а дойуш, шу муха доьлху? ТӀаккха шаьш къонахий ду бохуш, къамел муха ду аша, шаьш буьйна герз а доьллина, тхо ворхӀ ду, тхо къонахий ду, тхо ворхӀ. Валлахи, биллахи вац, нохчий кица а ма ду. Нийса майранаг вац къонах, шен мостагӀа мила ву хууш верг ву. И ву нохчий къонах. Хьал русский герой хир ву цунах, кхин а хир ву цунах. ЛадугӀуьйту шуьга сообщение, оцу тӀера цхьаъ ву, хьакхоьссина сообщение яра, ладугӀуьйту шуьга. Хошта сер, Ахмат, первый батальон, ю тхо, первый батальон, хошта твоит, бараша, да, да. Ну, то за 500 чем-то, на 60, по царю шави вел, по царю памир вести надо, ну, шави вел, ну, всё, командир, цана, и командир, того первый батальон, и первый рот командир, вроде Муса был. И вел, осколок, шкет, снаряд, шканча. Хорошо, когда штуку лучше пацараш просто. Веш тхуна кхин къа дан ма ду со дела. Я цара цхьа дакъа дац, я хьаэца, цара дуй бац, ну, кхин итт дакъа дала, кхин хьаэца хуьлу хууш да. Хила деш цхьана йохкуш хир долуш ду, я хьаоьцуш дан, вац. Итт дакъа хьаэца ца боху, кхин декъий хьаэцалуш дац, хьаэцалуш дац, хӀунда аьлча украинца контрнаступление йолийла. Контрнаступление йоьдуш яра и шайн мелкими шайн проверка еш, мичахь шайн прорыв, мичахь ялар ю хьовсуш. Украинца прорыв йина боху украинца. Хьан хетарехь хӀорш болчохь йолийначу, ну, цхьана меттехь дац иза, ну, хӀорш болчохь один из хилла, прорыв хиллачух тера ду. ТӀаккха хӀорш къокхарна моьтту, шаьш хьабаьхкича, ша верг шайх кхийрвала веза. ХӀинца гуш а вац мостагӀа. Оцу тӀамехь хӀара тӀом, вообще мостагӀа гуш тӀом бац. Мичара йогӀу а ца хууш, хьа а йогӀу, хьуна нисса, хьо Ӏаччаг вахь чу кхеташ ю. ТӀаккха Кадыровар аьлча, гӀаьскхашна тӀе болх беш берш тайп-тайпана бу, царна юкъахь ГРУ ю, ФСБ ю, кхиберш бу, кхиберш бу. Царна леррина наблюдение ю еш. Уьш бу байа безаш бохуш, Ӏаш бу гӀаьскхи, украинца, гӀаьскхи бу уьш чухохкуш, уьш бойъича. ТӀаккха хӀун дан дагахь ду шу, нохчий? А? ДӀадохуш дерг хезаш дац шу, кхеташ дац шу, дӀадуьйцуш дерг дӀалоцуш дац аша. ТӀаккха, дӀа полностью гӀаьскхашна дала делла ду-кх шу, в прямом смысле слова. Шаьш делла лууш дала, шайн бераш долуьйту-кх аша цига дӀа а дохуьйтий. Шайн бераш ду-кх аша цига дӀадохуьйтуш дерг. Ца дахийта йиш йолуш а. Цу гӀаьскхи милици, цу полици, цу церан и, муй йош, вооружённые силы, ФСБ, уьш ара ца бовлуьйтуш шайн йиш йолуш а. Ага, дӀавало. О, чӀогӀа къонах саг хир ву, хӀара хьокха а боху, хӀара цара 50 тысяч рублей лур ду бохуш, уьш дӀа а йохуьйтуш бу-кх цига. 500 саг почти вийна тахана Украине. Вийна бо, 500 герга иштта нах байина бо. Так, комментареш вуьшур ю ас, шу шай долу хаттар язде. Хаза хӀума, самукъадала хӀума дац, хӀинца долалуш бен дац шуна. Кхин а хир долуш ду шуна. ХӀорш дальше, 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 цу арми мел ваханарг, цу Россию шен дӀа мел вигнарг, вен чу кхуссур волуш ву шуна. Вен чу кхоьссина ву шуна уьш. Вана, и ца кхетал ма дац шу, вана, тхо дойуш хенахь, тхо дойуш бохург ду, гӀаьскхашна дуьхьал верг аша вуьйш хенахь ма, гӀаьскхашна дуьхьал долуша, шу гӀаьскхашца а долуша, тхо дайчу хенахь шу гӀуллакх хуьлуш дара, шуьга дӀадийцучу хенахь шу аша ладугӀуш дацара. ХӀинца шу ма ду дойуш дерш, хӀинца шу ма ду хӀаллакдеш дерш, шу ма ду цӀарах кхуьйсуш дерш. Хьалха цхьа тӀемало дом чохь окружить, цӀийно чохь го а бой цунна, 100, 200 го а лой, шакалаш санна, вовшах воккхура аша иза. Вага вай сийна цӀе цу цӀийнох, цунах хьалал а тоьй, дӀадоккхур аша иза. ХӀинца шун моьттарш дан ма дац цигахь. ХӀинца ловзарш хила ма ца гӀуьллу, хӀинца садистский наклонность удовлетворить ца яло цигахь. Цигара хӀинца мичара йогӀу а ца хууш, хьайогӀу и ракета. Хьуна ган а ца го, хьийза ваъ, пытать ваъ, цхьацца самукъа долуш ма хуьлий, садисташ ма буй, цхьацца болу нах. Ва Ӏалайкум ассалам, Тамерлан, ша вега чу мел веанарг. Могуший маьрша вогӀийла шу. Ша вега нохчий ву. Ша вега нохчий ву боху, куда вийнарг ша вега нохчий ву боху, 500 сагах вийнарг ша вега нохчий ву. ГӀаьскхи бакъ бац боху царна юкъахь. ХӀинца ши де долуш хенахь, предатель ву-кх Магомед Даудов бохуш. Да боху, ша вега нохчий ву боху. Делахь кхин а хаза ду кхара тӀаккха. ХӀунда аьлча со гӀаьскхи, хӀунда аьлча ша ши де хьалха Магомед Даудов бохуш волу. Цхьа Делан мостагӀа ву-кх нохчий къам доьхкина лелаш гӀаьскхашна. Услужение вахана лелаш. Цо как раз новкъа бохуш, аэропортехь къамел деш лаьтташ бара уьш тӀаккха, уьш бу аьлла. Ойла яра сан, значит, нохчи бу-кх ша вега вийнарг вуй. Да уж. Да. Нийса, он не только предатель, он преступник. Ну, предатель — это и есть преступление, причём самое тяжкое, одно из самых тяжких преступлений. Хьадийцар-кх ас про Даудова. Даудовс, дӀабахийтар-кх уьш цига. Иза мега нохчашна. 500, хӀинца бакъ ду дац ца хаьа суна, хӀинца хӀокху чохь язъеш йолу комментарий язйечо боху, 500 саг ву боху, ша верг нохчи ву боху. Царна юкъахь 500 герга ву-кх уьш. 500 сов дӀавахана уьш, 60. 60 дийна висина уьш, 500 сов хилла уьш цига дӀабаханарш. Да. Иштта хьал ду-кх, иза долалуш бен дац шуна хӀинца тахана, 500, 500 саг вийна. Дин батальон юкъе хӀаллак, хьалаваьлларг вен вуйш хӀума хилла тахана. Дин батальон, да, да, иштта ю хӀара сообщение хьакхоьссина йолу кхуза. Дин батальон, юкъе тӀаккха. Батальонна 700 саг ву, ну, 500 с чем-то хилла хир ву-кх цу батальонехь. Дин север дӀаяьккхина кхин, получается. Нохчий бац, кадыровцаш бу. Делахь бу-кх, кадыровцаш бу-кх уьш. Самый настоящий кадыровцаш бу-кх уьш. Нохчий, нохчий бу бохуш, и тӀом вай болийна, украинцашна дуьхьал бохуш. Первый тӀом 14-й дайтталгӀа, пхийтталгӀачу шарахь и болабелча дуьйна дахь, и нохчий гиболла гӀерташ и тӀом гӀаьскхаша къахьийга, и цаьрга и гиболлийта гӀерташ нохчашна окхунара къахьийга, севери, юги, востоки, запади, хӀунда динарг, полк Кадыровай, полк хӀунда динарг бохуш. И банданаш гул а елла, уьш лийла, цкъа и грабить еш, цигахь нах грабить беш, иштта лийла, вуьшта лийла. ХӀинца, конце концов, дӀа а бахана, хӀинца оцуш бу. Контрнаступление юрен отар болуш бу, хьан гарехь, хьан гуш долу картина иштта ду. Общий 800 их было, говорят. Ты, Игорь, конечно, я уважаю Джохара Дудаева. У меня вот, как ты видишь, ичкерийский наш флаг. У нас сегодня стрим на чеченском языке, поэтому я буду говорить на чеченском. Иншалла, юг, запад, север тӀаьхьа ю. Дала мукъалахь, нохчийн къоман дуьхьал мел верг, Дала мукъалахь, Дала нийсо йийр ю царна. Маршалла ду, Чирей, хьоьга. Героям слава, героям слава, Игорь. Так, давайте. Стоман кхин цхьа группа дӀаяхийтан аьлла хезна суна Ичкери. Тамерлан, Нохчийчуьра цига дӀабахийтан боху я Украине? ДӀаоьхуьйтуш бу цига-м, хӀора дийнахь гулбеш дӀаоьхуьйтуш бу. Так, ва алейкум салам, керла чу мел веанарг марша вогӀийла. ДӀаоьхуш бу баха. Так. Суна а хезна боху. Алаудинов говорит неправду. Алаудинов тешаре бакъдерг дийцича. ТӀаккха цхьа хила мегара кхунах. Алаудинов, Алаудинов. Сана Алаудинов кест утилизировать вийр ву. Цундела эл Алаудинов генерала как утилизировать вина. Типа перед самой цхьана пекла чу кхуссур ву. Ну, иза-м украинцаш лохуш ма вуй, цуьнца деггам. Сейчас решённо будет, да? Эртугул, как избежать мобилизации? Избежать мобилизации, дӀаваха веза-кх, Эртугрул. ДӀаваха веза-кх, махкара вала веза, дӀалачкъа веза, дуьхьал лата веза, в конце концов, уже хьо цига дӀавахийтуш хилча, дӀавахийта, дӀакхаьчча дегӀавала веза, цхьаъ дан деза-кх, суна дийцам дийцина вай, и дуьйцуш хилча, наха ла ца дугӀу-кх, наха тахана гой шуна хьала гулбеш, дӀаоьхуш бу. Цхьа а эхь ца хета, гӀаьскхашна юххе а ваьлла, ваха а эхь ца хета кхарна. Ткъа шаьш дойуш хилча, мукъана ма гӀо иштта цига. Ванах, нохчаллий, нохчийн къомах къахеташ нах дацара шу, гӀаьскхашах хьожа йогӀуш дацара шу. ТӀаккха хотя бы шайх къахетий ма гӀо иштта цига. Шайх, шаьш мукъа, шаьш хӀаллакдеш ма ду. Просто так дуьйцуш ма дац, ма тешийша аса гӀаьскхий пропагандех. Валла, билла, и тӀом эшна ма бу. И тӀом эшна бу, массарна а хууш ма ду. Суна-м ца гӀаьскхий пропаганда теша а теша, юха-юха цига дӀаоьхуш, шаьш хӀаллакдойтуш. Ва алейкум салам, Олег. Баркалла. Ва алейкум салам. Керла чу мел веанарг марша вогӀийла. Добровольцаш бу бохуш харцо юьйцуш отправляют. Да, отправляют, хаьа суна. Добровольцаш бу бохуш бохуьйту, разный батальонаш, группаш вовшахъетташ бохуьйту, это всё понятно. Но тахана ца ваха йиш ма юй, ца ваха йиш ма юй цуьнан. Ведда, лечкъина, кӀелхьарваьлла, цхьа хӀуъа дан ма дезий цу хӀуманах. ТӀаккха балха хьаоьцу боху, цхьа правонарушение, цхьа административное нарушение еш вай, газнаш дӀахийдайо боху, газ юй турба дӀа а хаьдайой. Хьуна 400 тысяч, 500 тысяч штраф тӀеюьллу боху, хьо должен ву олий. ТӀаккха наха, давай, тӀаккха со вуй дона, хьо цига ву дахь, хьуна сразу тӀера газ тӀе тосу хьуна олий. Представить дайша? ТӀаккха хӀара нах дӀабоьлху. Дала кхел йойла-кх, Дала кхел. Виси Бли, ва алейкум салам. Конечно, я за Украину. Все нормальные люди за Украину. ГӀаьскхичуьнца цхьана окоп чохь валар ду-кх эхь. Валла, билла, ду-кх цхьана окоп чохь цуьнца нисвалар ду-кх эхь. ГӀаьскхичуьнца, представить дайша, причём гӀаьскхи новый имперский вай тӀом болуш. Ладно, гӀаьскхашна тӀе а летта, хьо Россия юкъехь а волуш, цхьа догӀма а доцуш, хьайн цаьрца нисвелла хилар. Новый имперский тӀаме вуьйту-кх нохчий, представить дайша. Моьтту хир ду иштта, кхара лаьттар ду иштта, цхьа хӀума а доцуш, Путинца, Кадыровс еш йолу пропагандах ӀийгӀа а луш, нах моьтту хир ду хӀара иштта лаьттар. Лаьтташ дац шуна хӀара. ХӀара конкретно гена даьлла, гена долуш а дуьйцуш хӀума ду шуна хӀара. Миллионы адамаш дала мегаш хӀума ду шуна кхузахь дерг. Миллионы. Миллионашкахь нах. балла уже цу тӀе дала деш ду шуна кхарара. Массо а агӀо цу тӀе дуьйцуш ду шуна. Эртугрулик, Буьрса Борзо, ответ дукха луш. Очень просто. Бери пример с ваньков. С одной только Грузии 200 тысяч ваньков. Уходите. Никто вас насильно не заставляет. Как избежать, если ницкъ балахь покинуть Россию, а если нет, хотя бы уехать в другой регион России? Хьийзаш ду. Ассаламу алейкум, массаьрга, ва алейкум ассалам. Помните, мигрантов, таджиков насильно повезли на войну? Они застрелили 16 ваньков и сами погибли. И дага ца до суна, цхьа ши мигрант вари и герз тоьхнарг. Молланаш хӀунда бохуьйту тӀаккха? Молланаш муьлш бу, Маяк? Ахь дийца хӀун дуьйцу? Ахь хӀун молланаш буьйцу? КГБ беллой ма бу молланаш. Баьччана шуна буьйцуш болу, шуна моьттуш болу, хьан молланаш цо, иншааллах, там, Къуръан тӀера эцна ес дийшарий, цунна цхьа сура цунна дийша хаарий, цо цхьа хаза къамелаш дарий. Уьш КГБ белла бу, и динна вай леда Ӏамийна ду цара. Вай леда, аша хӀун дуьйцу, аша хӀун молланаш буьйцу? Молланаш бу-кх самый главный преступникаш. Судьяший, молланаший. Аша хӀун дуьйцу дийца, и дин вай леда Ӏамадеш ма ду цара. Молланаш цу Кадырова веллал оьшуш бу-кх, совершенно верно вайна. Дуьйцу кажа, делла молланаш. Молланаш мичахь бу? Молланаш. ХӀинца шайн бакъ йолу позицеш хьалаций, ваховш хьийна. Украина беш, Россия беш, без понтов. Так. Так, 15 юьма йолу хӀара шнареш хьан чу яьккхина шуна, если что. Помните, мигранта, так, молланаш хазам дуьйцу. Молланаш бац боху хьоьга, Маяк. Кадровые работники Лубянской конторы. Конечно, стопроцентно, белло ву, белло ца хьажа, цаьрца чохь болх бийр бац. Вообще, хӀинца ца хууш нах хир бу-кх вай, молланаш муьлш бу. Ткъа молланаш аьлча, вайна моьтту цхьа молланаш бен бац царна тӀе болх беш. Молланаш а боцуш, цу моллий оппозици бу бохуш берш буй? Иза а ду шуна, Делаца чӀагӀо еш, ас дуй боккху шуна. Цу ваххабисташ бу бохуш йолу а тобанашна юкъахь хьалхабевлла царна лелаш болу дукхахберш, уьш гӀазкхашна тӀе болх беш бу шуна. Шаьш Ӏеха ма дайталаш, я оцу молланашка ма Ӏехадайта, я оцу ваххабисташ бохучаьрга ма Ӏехадайта, хьалхабевллачаьрга. А тӀаьхьахӀиттинарш эццахь, эццахь нормальный нах бу, вай санна нах бу, Ӏеха а луш, цаьрга тилар а чуьйгуш. Но, Ӏехавала мегар дац. Именно муьлханаш баьхьа буьйцу ахь. Ахь буьйцуш болу молланаш, их надо начать спрос, потому что цара харцо юьйцуш адам галдаьккхина. Эд, салам всем свободным людям, салам, салам, Эд, салам. Кадыровс чул кӀезиг зе ца дина вай къоман цу дешанчу наха. Совершенно верно, вайнах. Аса айн Украине туалет ца лууш, ца луу аша санна хета хьуна Западан. Ца хета суна, суна Запад туалет лууш санна хета суна. Ца хета. Туалет ца лууш санна хета хьуна и Западан. Суна муха хета хӀинца, сомнение бен яц иза, хӀунда аьлча кхуза, иштта хетий, вуьшта хетий аьлла. Карча деш, хьийза деш кхара хӀумаш дуьйцур ма дуй. Суна хӀун хета, Россия гӀелъя, дукха пончаш ечча вуй, цхьа бале ваьлла, Европа, американский, англосаксонский влияние чӀогӀа йолуш ма ю яра Европа. Россия цаьрца царна, Западица, Германица, цхьацца шен заигрывать деш, я цхьацца хӀумаш, планаш йолуш яра. ТӀаккха кхуза Германера нах а, цхьацца болу нах а, иштта Америка ца езаш, Запад ца езаш, иштта чӀогӀа Россица хила лууш цхьа нах бан ма буй. И дукха понча йиттина-кх цу Россино, дац, дукха хьийзина-кх цара, хӀара Запад хьийзина, и американцы, и англичанцы хьийзина, вукхара са детташ, дац, шайн низамца ца богӀа гӀерташ, тӀаккха шайн цхьа хӀума нисдан гӀерташ, бохкуш тӀаккха. ГӀаьскхи муха бу? ГӀаьскхи шуна ахь мага мел магийта до цо хӀума. Вот, гӀаьскхи ша боху, Прохановс бохуш ву-кх церан цхьа русский царна идеолог. Цо боху: «Пока нам не дадут в нос до крови», ша иштта хьан боху цо, «мы должны переть». Цхьа 15 шо хьалха ду цо и къамел деш, цхьа 15 шо, может, больше даже. ДӀагӀерта деза вай, мер тӀе буй тоьхалц, короче, цӀий доладаллалц дӀагӀерта деза. Иштта дӀагӀертар болуш бу уьш, шаьш совцабаллалц. Кхин мотт хууш адамаш ма дац и, Россия импери ма юй, боьха импери ю. ТӀаккха хӀора хӀуманийн ши-ши правила ю, ши-ши, ши цхьа закон ду-кх массо а хӀуманна. ТӀаккха и нах хӀинца Путинс Нохчийчохь нах бойуш команда гулйина. И чӀогӀа опасный хӀума ду иза, когда ты собираешь эту команду, нах бойуш болу боьха хӀумаш юй ахь гулъеш. Значит, ты дальше иштта дӀагӀур ву хьо и нах бойуш. Потому что хьан команда уже йолуш ю, тӀаккха хьоьгахь ницкъ бу, кхин хӀума хаа а ца хаьа, иштта повязанный кровью, шайн банда вовшах туш. ТӀаккха иза хууш дара Западан. Цу хӀуманна кийчам беш, дуьхьало еш, иштта цхьа бохкуш бара-кх уьш массо а агӀор. ТӀаккха иштта цхьа кечъян а йина, и Россия массо а агӀор кечйина, хӀинца гӀелъян йиш ю-кх иза, сан кхетамехь. Её нужно просто разорвать ян йиш ю-кх иза на куски. Но для этого и гӀелъян еза. А гӀелла и муха йийр ю, сразу цунна бетта тӀе буй тоьхча, мер тӀе буй тоьхча, откатиться дина, шен ранаш залезать дина, аха, кхайгахь хӀара ницкъ бу, вай хӀара дуьхьало ян еза аьлла, дальше будет готовиться. А уьш потихоньку хьан чу ийзинчу санна хета-кх суна. Сомнение ю, юха боху ас, цхьа жим-жим магийча, жим-жим магийча, жим-жим магийча, иштта цхьа втянуть бина, и хьалаьцна-кх уьш, гурано санна, гӀаттачара хьалаьцна, и хӀинца кхин юхабовла меттиг бац, юхабовлийта бохуш ма буй, гӀаьскхи. ТӀаккха юхабовлийта бац уьш. Шаьш ахча а ло боху цара, шадерг до боху цара гӀаьскхаша. Дуккха ю цара и бохам. Ещё дукха, ну, церан хабарах ма ца тийша уже сага, полностью шаьш дискредитировать бина ма буй гӀаьскхи. ТӀаккха хӀинца потихоньку иштта цхьа перемалывание ю-кх юьйцуш, тӀаккха хӀинца герз кӀезиг дуй Украинехь, хӀара иштта дуй бохуш, цхьацца хӀумаш дуьйцу-кх, хила мега иза кӀезиг. ХӀинца Гарри Табахс чӀогӀа дуьйцу иза. ТӀаккха, а может, хир дац и кӀезиг. На самом деле. Ну, хьан гуш дерг, хьан хезаш дерг, мощный герзаш, мощный хӀорш, мощный танкаш, вож, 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 дуьнен тӀехь мел долу хӀума царна чутоттуш ду. Миллиарды ахчанаш, миллиард Зеленский командано лачкъийна бохуш дуьйцуш ду-кх. Миллиард долларов Зеленский гуно, оцу министр обороны волу Резниковс цара лачкъийна боху, представь, даже миллиард лачкъош хилча долларов, мел доллар, масса миллиард закачать дина цига. Это только цхьа ю боху и платёжка дӀаяхийтина, цхьа контракт ю боху иза дӀаяхийтина. ХӀума поставить ца йина боху. Просто наглую, тупо миллиард хьадаийтина, миллиард эцу офшораш тӀе дӀасакхоьссина, раздербанить. Просто воровали. Сийна цӀе йолалла кхунах аьлла дац, сийна цӀе йолалла аьлла. Лачкъийна хӀинца оцу тӀамехь иштта ахчанаш лечкъадара, иза чӀогӀа вон хӀума ду иза. ХӀунда аьлча и лачкъадан волуш волу сага, цунна желание кхоллало и тӀом ийшийта, жоп ца дала ша лачкъийна долу ахчанах. Дуьххьара лачкъадеш хенахь цунна и дага ца да мега, но я уже изначально гӀаьскхаш, ну, врагиш царна ву иза, мостагӀа царна ву иза. ТӀаккха хьоьга ахча лачкъош хилча, хьо проиграть дан герга а вуй до, юххе а вуй до цу хӀуманна, потому что хьоьга таро ца хилча. ТӀаккха хьан юкъахь берш, ну, короче, нагло лачкъадо-кх иза, да? Плевали они, кхаьнна сийна цӀе яла, да? Главное, и ахча катоьхна хьаэцча, а там особенно ийша, да, кхуьнан сторона. Цундела иштта потихоньку втягивать йина Россия. Цундела уьш ца уьшийла, близко дац шуна цигахь, потому что эшар бохург ма Запад, Америка санна вложиться дина в это дело душой и телом, эр ду-кх вай цунах. Второй мировой тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа вай историяхь вайна гина хӀумаш дац-кх уьш. Второй мировой тӀом дӀабаьлча, иштта Западо вложиться деш, кхечу пачхьалкхана иштта гӀо а деш, цо иштта впрягаться деш. Цундела украинцаш хӀинца моьтту хир ду цхьацца болчарна шаьш, типа шаьш хӀинца Америка попользоваться а дина, иштта Ӏадуьтур ю, туда-сюда. Цу тӀехь чӀогӀа, мне кажется, они ошибаются. Иза чекхдолуьйтур дац американцаш, хӀунда аьлча Россия цара уьш тулийтар яц ни при каких обстоятельствах. Просто ни при каких. И герза, ну, дийцам дуьйцу кхара, может, я ошибаюсь, может, просто недоверие хир ю, но суна герз дахьа меттиг боцуш ду аьлла хета украинцашкахь. Любой герз, эша атомный оружие чу тухур йолуш. И атомный оружие тухур ю аьлла хета суна, бакъдерг дийцича. Посмотрим, дац. Бах сан, бах, батальон Ахмат Север уничтожить им был полностью. Так, давайте в комментариях ещё ревойте один. Остерегайся всех этих мул и полезно их девать не. Помните, как Удуга говорил: «Мы впервые в истории нападём на кафиров», при этом строить экономику считал преступлением. Да, комбайнаш ца лаьара, комбайнаш цхьа дина хир ду-кх цунна, жимолуш цхьа безам гӀиккар бу-кх цунна. Жимолуш дуьйна да. Ассаламу алейкум, буьйсти кёр вежарий, ва алейкум салам, машу волчишне. Азарк. Войска понимают только силу. Да. Лайкаш ех, кӀентий, бохург Тамерланс. Лайкаш яхкий, эр вай ссылка яц. Иза яржа иштта, просто дӀайскхоший шайн группаш чохь, шайн контакташ чохь, WhatsApp чохь дац. Просто перепостич. Иза чӀогӀа цунах помогает ден дац. Для распространения. Так. Так, дӀа хӀунда ца ло цара сразу и герз? Ну, приблизительно ас жоп делла хьуна, дӀагӀоевский, Даяховский, Вольф. Но герза царна ло аьлла суна хета, царна дийш долу шадолу герза дала, ну, во-первых, Украинехь просто КГБ бен бу. Просто бен бу-кх цигахь. Хьо Россияхь волуш санна, короче, ситуацию боху цигахь. Именно агентурица долу хӀума, кхидерг хӀума дац. Вен везарг, дӀаваккха везарг, вахьа везарг, без проблем хьадалуш ду-кх цаьрга, дац цигахь. Без проблем. ТӀаккха и цхьаъ ду. ШолгӀа дерг, например, Ӏамо ма беза герзан, герз лелада, кхидерг да. Иза шолгӀа ду тӀаккха. Герз а дӀаделча, тахана гӀаскхашийн кара кхочу, кара кхаьчча, тӀаккха хӀун хуьлу цунах? Иза ма юй угроза. Ну, иштта потихоньку шай, и потихоньку шадолу герз дӀаделча, гӀаскхи юхавала мега. Скажет: ага, кхаьгахь шадерг долуш ду, всё, вай кхин. ХӀинца-м кхетта хиг хир бу гӀаскхи. ДӀа царна езарг дӀалур юй. ТӀаккха гӀаскхашийн юхабовла меттиг бац, хӀунда аьлча Путине ва юха, ФСБ-не юхаяла меттиг бац, ФСБ наказать йийр йолуш. А так посмотрим. Те. ГӀаскхаш атомный бомба тухур ю аьлла хетий хьуна, Асан? Хета, Асан. Хета, гӀаскхаш тухур ю аьлла хета суна, гӀаскхашна юха тухур ю аьлла хета суна и атомный бомба. Суна хетарехь, Урале тоьхна, Москва тоьхна, водородный тоьхна, атомный тоьхна, бомба тухур ю аьлла хета-кх суна. ХӀунда аьлча хӀинца по логике жанра олу цунах. ХӀинца дукха хенахь дуьйна дахь, ну, муьлхха а хӀуманах цхьа жимма а бала болуш, кхеташ волу сагана кхетал ду, что цара и военныйнаш зачищать бийр бу, репрессеш йийр ю, хӀара дийр ду. История хилла ду, иштта хуьлуш а ду и. Ца кхечу агӀор хила йиш яц. ТӀаккха хӀинца и хила-кх иза. Масийтта шарахь хир ду беха вай и хила. ТӀаккха хӀинца и атомный бомба лаьцна чӀогӀа юьйцу и гӀаьскхаша цкъа дуьххьара йийца иза, кхерамаш туьйсуш. ТӀаккха хӀорша чӀогӀа серьёзно отнестись ди цара цу хӀуманна. Цара и юьйцуш, да? ГӀаьскхаша и юьйцуш. И хӀинца и атомный бомбанаш дуьнен чохь вообще дӀаяккха мега аьлла. Цхьа под контроль, и полностью Америки контроль гӀур йолуш. Иза план ю аьлла хета суна. Хьан хетарехь, Россиян и товар ю, хӀунда аьлча атомное оружие миллиарды, триллионы ахчанаш дойу государствоно, и ларъеш, иза рабочее состояние латтаеш, дукха хӀума дуй цигахь леладеш. ТӀаккха цунах цхьа отчёт ян еза. Хьайн къоман хьалха ян еза, хьайн государствон хьалха ян еза, хӀун до вай цу ядерный оружиех, цкъа применить еш ца хилча, цкъа Хиросима, Нагасаки йири применить. ТӀаккха, по идее, Россияна тоха санна йогӀуш, цхьанна и тоха йогӀург хилча, тоха езаш и хилча, Россияна санна и хӀинца санна и тоха меттиг болуш, тоха езаш меттиг карабийр буй теша аьлла. Иштта ю тӀаккха. Иштта ощущение ю-кх сан по сценарию, хӀара хуьлуш йолу событешка хьаьжча, да, эскалация чӀагӀлуш, чӀагӀлуш, чӀагӀлуш ю, хӀинца тахана контрнаступление, контр ма яц, наступление ю украинцаша еш, прорвать йина оборона, оборона прорвать йинехь. Дийнош ду-кх шуна ваша, дийнош. Обвалится весь фронт, бакъал йинехь прорвать. Йиний, ца йиний бохуш там, не до конца йиний аьлла дукха хӀумаш хила ма мега цигахь. И прорвать йина дийношкахь уьш Крым чу гӀур бу, фронт обвалиться дийр ду, массово сдаваться дан буьйлур бу гӀазкхий. ТӀаккха гӀазкхаша применить ян мега, Запорожский атомный электростанци эккхийта мега, я цхьа кхин хӀума дан мега тӀаккха. Цхьаммо язйи кху чохь церан яхкаелла ша атомный бомбанаш бохуш. Яхкаелла цхьа а къамел доцуш. Дукхайга хӀаллакьхилли, яхкаелли ю. Ну, гӀазкхаша шайн территори тӀехь эккхича а нахана дуьненна бале йийр йолуш. Иштта дукха ма ю и гӀазкхаша. ТӀаккха кхин а подводный лодкаш тӀехь а ю. Подводный лодкаш тӀехь а ю уьш. ТӀаккха кхин а цац шай цац ларъеш, дӀалачкъеш, схьалачкъеш, цхьаъ лелийна хила мега цара. Но в любом случае гӀазкхашна товар ю аьлла, иштта цхьа хета-кх суна, могу ошибаться. Цундела олу ас нохчашка дӀадовлахьара шу яккхий гӀаланашкара. Вай Кавказе товар яц шуна. Кавказа, Нохчийчоь, иза Америкин союзник хир йолуш ю шуна. Вай Кавказа Европа санна, Евросоюз санна, наподобие Кавказский дом аьлла. И хир ю шуна. Цига товар яц шуна, Кавказе дӀадаха мегар ду шуна. Яккхий гӀаланашкара дӀадовла деза Россияра массарна. ТӀаккха иштта хила мега аьлла гӀерта со, дац, телхана иштта декъаза, палла, яхкаелла, шайга дӀаяьлла, ям ю церан, гӀу положение ю церан атомное оружие. Но они могут, ну, хӀуъа хила мега церан. Со а ву и товар ю моьттуш. Да, да, Хьасан, иштта ощущениеш ю-кх вайна хаа ма ца хаьа, ну, хьагарехь дац, иштта цхьа, муха ду иза олуш, если в первом акте на стене висит ружьё, то в последнем акте оно выстрелит олуш цхьа хӀума ду-кх. Иштта цу тӀе догӀуш санна хета-кх суна. Посмотрим. Посмотрим. Третий мировой хир меги? Ца мега, Космос. Третий мировой бохург дуьнен чохь шайла пачхьалкхаш летта бохург ду. Иштта Россияна юххе хӀотта цхьа пачхьалкх яц кху дуьнен чохь. Цхьа пачхьалкх, Северный Корея яц царна юххе хӀуттуш. Я Китай яц царна. Цундела хир яц, просто будет избиение, возможно, ногами, да, Россию изобьют, и всё, дуй, на колени хӀоттийна, да, давай, шнурок, извиняйся. Аьлла, извиниться дайта, атомный бомба хьаэлийтина, шайн шаьш бохучу тӀе а балийна, охьаховшийна. Вай Кавказ выделить йина, вай нохчашна хаьа чӀогӀа дикачу агӀор дӀа а дерзеш, дикачу позицешкахь вай нохчий къам а хуьлуш, цу Кавказе массана, селхана а дийцира ас иза, цхьацца хӀумаш дийца а суна ца лаьа суна цхьацца хӀумаш, но, ма даьлча, шадерг а публично дийца хӀумаш дац, дуккха хӀумаш ду кхузахь вай. Массо а агӀо дика хир долуш дарх дац вайн цхьа жимма вай хьекъал тоьучарна. А Ингушетия, Ингушетия тоже, Зухра. Вай мича гӀур ду, вовшех дойла вай даха меттиг ма бац. Так, давайте шу комментареш юьйш ас. Зеленскийс лачкъийна доказательство дуй? Дац, нохчий, Зеленский цхьана куьг таӀдина иштта вац. Иштта хӀума ду. Зеленскийчун дуьхьал доказательство дац. Так. Жимма дӀалиста еза. Асан, и репараци вайна хир дуй? Хьасан, репараци толам баьккхинчу пачхьалкхера хуьлу, вайна компенсаци хила мега, но если вай правильно шадерг а сформулировать деш, вай украинский юкъахь армица а хуьлуш вай, вай нохчий арми юй, и еш, цу чохь вай Украина хила ма-дезара хилча тӀаккха цунах репараци ала мега, но и вайна йохуш йолу и репараци яла, контрибуци яла, компенсаци яла, и шаерг а вайна хир ю аьлла, дог тешна ву-кх со. Но и хилийта, вай вийна волу 300 эзар сага жоп де деза, суд ян еза, трибунал хила еза, международный трибунал. И основа основ ю вай. И тхов бу вай пачхьалкхе дӀатуьллуш болу. И трибунал вай яр, вай международный. ТӀаккха субъект международного права хуьлуш ду вай, дуьненан юкъара лелаш йолу пачхьалкхашна юкъахь пачхьалкх хуьлуш ю вай, церан пачхьалкхе йолу бакъонаш йолуш. И суд ю-кх вай юьйцург а, вай кхайкхеш ерг а, Дала мукъалахь, и трибунал хилийта сатесна ду-кх вай, Дала мукъалахь. Ва алейкум ассалам. Нет, я чеченец, бунтарка, я чеченец. Россия, Америка вместе, боху. Умар, ты ошибаешься. Китай хӀуттар ю бах Россия юххе. ХӀуттар яц, Китай хӀуттар яц. Сладков сказал, бо, в 99-м году в Моздоке Путин поднял рюмку чая и сказал, США одобрили освободить Чечню. Боху сон. Сон. ХӀун бахьана ду хьо Сладковс бохучунах тешар? А? Коьрта чу ца догӀу хьуна, вайн даиман аьшпаш биттина волу пропагандист Сладков ву. Просто вай хӀинца американцашца вай цаьрца юкъаметтиг нис ца ялийта, мел чӀогӀа кхоьру хаьий шуна гӀаьскхи. Вай цаьрца юкъаметтиг нисъялар. Цаьрца санна вай туркашца юкъаметтиг нисйойла лаьа-кх царна. Туркой буй, Горская республика, Туран, Муран, и шадерг а лаьа гӀаьскхашна. Шайн Кавказ кӀелхьара йолий они уже поняли. Кавказ уходит из-под их влияния. Цунах кхетта гӀаьскхи, дукха хӀума дойуш ду гӀаьскхи. Цхьа а шеко йоцуш. ТӀаккха цара, хӀинца и Руслан Кутаев гур-кх шуна, Турци вуйчу, Закаев Турци вуйчу, цигахь, короче, массо а агӀор лелаш болу гӀаьскхаш, Руслан Кутаев гӀаьскхи офицер ву-кх. Цара, ну, церан идея ю-кх иза, давайте, давайте бохуш, продвигать еш. ТӀаккха царна вай, американцашца юкъаметтиг нисйойла ца лаьа. Потому что тӀаккха хуьлу вай напрямую полицейский ву кху дуьнен чу Америка. Соединённые Штаты Америки юй, и полицейский санна ву. Лидер ву иза, ницкъ бу цуьнгахь, тӀаккха юкъаметтиг вай цуьнца дика хилча, ша дерг дика хир дара вай. А вайга муха боху? Напрямую американцашца ма де общаться, я гӀаьскхашхула де, я туркашхула, я кхечунхула иштта цхьа. Ну, напрямую тӀе ма гӀо американцашна боху. И ду и гӀаскхи кхоьрург. ХӀунда аьлча вай оцу американчашца напрямую хила, тӀаккха вай массаьрга жоп доьр ду. Кхийтир шу? ТӀаккха вай хир ду бош, боссанаш дуй, нашего положения, дац. И ю шайла ситуация. Цунах кхоьруш са дала долу. Цундела чу кхуссу вайн информаци, Американо, Дудаев вийний, иза туркаш кхуссуш ю шуна. Кавказ центр ма вуй, Удугов ма вуй, первый чу кхуссуш. Иза Турцехь ши дика нормально дӀанисвелу. И массарна а лаьа царна, чтобы вай американчашца юкъаметтиг ца нисъялийта цаьрца. Массарна а лаьа. Америка, цхьа, муха эр дарий, вай де да вац, я де ваша вац иза, давай аьлча, вай гӀуллакх дийр долуш. Там всё очень серьёзно, надо доказывать, надо хьайн дош лардеш, хьайн цхьа полезный а хуьлуш, полезный дац, а вай цхьаннена интересный дац. Кхийтир шу? А вай цхьа а воцуш санна а полезный хир дара царна. Вайна хиъча преподнести дан, вай дийца, хӀума вай дегга, вай хӀума чекхдаккха. Иштта хьал ду. Ладно, мегар ду, давайте шу комментареш юьйш ас. Сладков русский пропагандист, ву цуьнан канал запретить я еза массо западных странашкахь. Язъе и жалобаш, язъе еза тӀаккха. Ва алейкум салам, СЦ, марша вогӀийла. Я, друзья, Путиняшка побоится применять ядерное оружие. Он слишком любит жизнь. Посмотрите, как он на лице делает косметическую операцию, колет ботокс. Он жизнь любит. Ну, цо применить йо ца йо, уже вайн историн ца хаьа мега иза. Иза хир вац, и он распылится на атомы. Цул сов нохчашан, нохчий мухаджиршан муьлххачу пачхьалкхан Американ посольстве бахкахь, царна статус беженца ялар уьш Америка чохь дӀатарбан законопроект тӀеийцира. Ийцира. Буш цу законопроектан куьг таӀо дезаш вара, амма 11 сентября хилира. Ага, очень интересно. Эш дуй шуна, СЦ-н дукха хӀума хаьа, хӀара дика информированный саг ву вай. ДӀа ма ваьлла СЦ, иштта информация чу кхуссуш хилла. Хеш дуй боху. Вай шадерг а вайн оцу гӀаскхаша ца дуьту вай. Вай дитахьарий дуй, вай дита дуьтуш вай дӀагӀертахьарий шадерг дика хир дара. А Дудаев про миллиарды долларов от США России. Да, иза бакъ ду, сон, иза бакъ ду, Дудаевс делла бара кредит Россиян. ТӀаккха Америки шен планаш а ю, Дудаевс реза воцуш къамел дира. Ну, Билл Клинтон вара и динарг демократический, хӀинца йолу Байдене парти ю. Иштта хӀума ду цигахь дерг. Цундела вайн цхьаммо хӀума дийр дац, вай ваьш ца дича. Кхетий шу? Вот и всё. ХӀара Вольфштейн аьлла шена. Ник эцна а ву. Къамел деш. Вольфштейн. Хьо гӀаскхашца ву аьлла хета-кх суна, Вольфштейн. Например, хьо гӀаскхашца связанный ву аьлла хета суна. Цкъа язъе хьан йолу никиций, хьан лаьтташ йолу, хьан язйина комментарийций. Хьо гӀаскхашца вацахь, соьга оха WhatsApp тӀе телефон туа, чу вала йиш ялахь, кхуьш хьала а воккху тӀехь, дуьйцу вай шиммо. Ва алейкум салам, нохчи. Дика ву со, Далла бу хастам. Хьо муха ву? Так. Иштта хьал ду-кх шуна доцца аьлча, дуй. Так, Лика, всем спасибо за подарки, баркалла шуна, Дела реза хуьлда, ца елча хӀума дац шуна уьш. Салам, Мартина, салам. Так, Лика, всем спасибо за подарки. Так, Аслан, 2001-чу шарахь Американ Конгрессо тӀеийцира законопроект, 1944-чу шарахь нохчийн махкара бахархой геноцид лоруш, Дела вазалур ду и бакъ. Демократаш цу хенахь гӀаьскхашкахь бара. Буш чӀогӀа дуьхьал велира оьрсашна, амма 11-гӀа сентябро галдаьккхира вай дукха хӀума. Ясно, ясно. Нохчийн махка Дела вазо, демократаш цу хенахь гӀаьскхашкахь бара. Буш чӀогӀа дуьхьал велира оьрсашна. Да, муха дуй, эссе, со хӀинца сан кхетамехь муха ду, хӀинца тахана вай Американо цхьа, вайн цхьа и должен долуш санна къамел до вай, дац, уьш кафирш бу, уьш чӀогӀа Делан мостагӀий бу, шаберш а бу, но цхьа хӀума тӀе ма Ӏоттаделла, уьш вайн должен болуш санна охьаховшош. А шаьш дуьйцурш, шаьш дийлеш дерг, тахана Американ вайна хӀун дина, я Америка, я иштта дядя Сэм ма вац и шен луучу хенахь, хьан вола, Махьмуд, хьуна гӀо дийр ду, туда-сюда, ба, тӀаккха цхьа узко мыслить деш хета суна цхьацца болчара, дац, о, иштта дуй, вуьшта дуй, ой. Ну, цхьацца берш ма гӀаьскхашна луъург деш бу, а вуьш подыгрывать деш, я использовать беш бу. ТӀаккха, ну, цхьацца верг шен кхетам, шен видение йолуш хир ву иштта. Там, бусалбачу нахана там Иракехь цара там Саддам Хусейн хьалаолуш гӀо дар шайн къоман, иштта цхьацца обидаш хир ду-кх церан, суна ца хаьа, объяснение яц, обычно хӀума цхьа хӀуманна тӀехь ца кхуьуш верг вуй, цуьнан хуьлу дукха цу тӀехь моменташ. Но муха дуй, вайна и церан менталитет, церан правилаш, церан желаниеш, моменташ яц хӀинца, например, стратегический план хӀоттайо-кх Американо на 20 лет, на 15 лет, на 50 лет. Стратегический план хӀоттайо Американо. ХӀинца, например, Кавказехь и стратегический план хӀоттаеш бу аьлла хета-кх суна цхьацца еш, цхьацца подозревать до-кх ас, дац, что и стратегический план хӀоттаеш бу уьш. ТӀаккха цу стратегический план юкъа йоьдуш ерг Татарстан ю аьлла хета суна. Татарш буй, цу юкъа болуш бу аьлла хета суна, хӀунда аьлча послушный къам а ду иза, такой спокойный къам а ду иза, там, тюркоязычный къам ду иза, массо а агӀо иштта направление ю аьлла хета-кх суна, дац. ТӀаккха нохчий цу юкъа боьлхийла лаьара суна. Бахана аьлла суна ца, я пока не уверен до конца, но вай иштта ледар дуьсур доций хаьа суна. Ледар Дала мукъалахь хуже, вай хиллачул хуже хир дац, хӀунда аьлча вай подъём хир ю однозначно. Но вообще чӀогӀа подъём хилийта, вай цхьа стратегический церан план юкъа дахча американцаша, цара вайна массо а агӀо гӀо хир дара вайна. Вай къам гӀоттар дара, вай къам образование хьаоьцур яра, да хуур дара, 100 шарахь Нохчийчохь тӀом хир бацара. Вай карахь хилча ша дага дац. ТӀаккха оцу Кавказехь вай лидерш дӀахӀуьттур дара. Кавказехь долу къаьмнашна дац. Массарна а вай гӀарчӀ аьлла дӀагайта. Ни сонталла еш, ни куралла еш, ни цхьа ца вешаш еш. ХӀунда аьлча уьш Россия юкъера хьабовла лууш бац, и цхьа свобода боху, и хӀума цаьрца мела дика ца кхета царна, и хӀума ца хаьа царна, и хӀума. А вайна и хӀума дойзу. ТӀаккха вай Америкица юкъаметтиг а ю вай, тешаме а ду вай Американ. Кхечу къоманашал дукха вайнаш, вай наха. ТӀаккха оцу тӀехь чӀогӀа иштта цхьа лидерский способность йолуш ду вай къам дуй, массо а хилла ду цу Кавказехь. Не просто там тӀамций, там даккхий хӀумашца, даже кегамерза хӀумаца мода хуьлийла иза, там цӀено мода, я прическа мода, я тӀейогӀу хӀуманна мода. Вай цхьа жима эша а деш вай, цхьа жимал-м дацара, иштта хан яра иза. Цу хенахь истинный юьхь а гира вайн цхьацца болчеран. Цхьацца болу вай лулахой буй, церан ма-ярра йолу юьхь гайтара вайна. Иза чӀогӀа дика опыт ю аьлла хета суна. Иза чӀогӀа оьшуш хӀума ду иза, иштта вайна довза а хаьа, куралла яй, юха декъий бохург дац иза. Хаа бохург ду иза, шена хаа деза и хӀумаш дац. Мила мила ву, мила хӀун ду, тӀаккха. Оцу тӀехь вай чӀогӀа гуьржаш царна, гуьржий хета суна чӀогӀа мегар долуш къам дуй. ТӀаккха цаьрца вайца чӀогӀа догӀуш къам хета суна. ГӀиллакхца долу хӀума дуй? ГӀиллакхца чӀогӀа вайца догӀуш хета суна и къам. ГӀиллакх боху хӀун ду, не иштта цхьа керст бу уьш, и цхьа зударшца юма лара до цара, тӀаккха чувара, хьаша тӀелацара, иштта и хӀума, и гӀиллакхаша чӀогӀа иштта цхьа дукха церан и хӀумаш дац, нравственность, культура, иштта цхьа развитый ю-кх церан. Вайчунах чӀогӀа тера йогӀуш дац. Цхьа честно а хета суна уьш, цхьа в этом плане гӀиллакх дуй шайн лелош дерг искренне. Цхьацца болчара чӀогӀа цхьа наигранно леладо. Цхьацца долу къаьмнаш и дайна и вообще. А вай гӀалгӀаш чӀогӀа дисана иза. ГӀалгӀаш цхьацца болчара чӀогӀа леладо гӀиллакх дерг и хӀума. Хотя тоже чӀогӀа дойуш ду, вай а дойуш ду, гӀалгӀаш а дойуш ду и хӀумаш. Иштта цхьа вариант ярх дац. Посмотрим. Ладно, шу хьан комментарий юьйш ас. Так, соьга цӀахь долу кехаташ ду. Конгрессо тӀеэцнарш. Иза чӀогӀа дика ду-кх тӀаккха, Далла бу хастам. Американ газават кхайкхира Арсаново 99-чу шарахь. Америко Афганистан бомбанаш тоьхча Бин Ладенан. Кхайкхирий теша цо иза? ЛартӀехь хӀума дуй теша иза? И хьал, видимо, может, цхьа муха эр дара иза, цхьа популизми, и хӀумаш хи ду-кх цара лелийнарг. Суна цхьа муха кхайкхира. Америка кхайкха. Так, ладно, уж комментарий пишешь. Америкни гӀазот кхайкхина тов. Привет из Литвы. Литва, приветствую вас, вітаю вас. Добрый, добрый вечер, всем добрый вечер. Так. Зачем нам умирать за арабов? Зачем нам арабский халифат? Чтобы арабы переселились на наши земли, да. Ну, у арабов есть свои земли, но им нужны шайн нах беза царна использовать. Ассаламу алейкум, ва алейкум салам. Тешаме вайн дац керста нахана, иншааллахӀ, но вай мохк паргӀат баккха церан герз дика хир ду. Иштта цхьа хӀума, шайн цхьа видение йолуш цхьа дуьйцу хир ду аша. Герзан царна вайга пока тӀом, мохк мукъ баккхалур болуш бац шуна. Вот, пока хьан гучудолу суртанца. Да, вай чу а дахана тӀемаш бийр бу, кхин а дийр ду. И мохк хьа а боккхур бу вай. Бовдар бу цигара, хӀинца гӀазкхи эскар арадала, например, кхин хила. Но цул тӀаьхьа хуьлуш дерг ма дуй главныйнаг. Хьабаккха, ну, захватим мы, ну, разбегутся всё. Мила охьахаийр ву вай цига? А? Закаевар охьаховшийр бу, Закаеварам Кадыровар охьаховшийр бу бохуш Ӏаш ву. Я Кутаевар охьаховшийр бу вай цига. Понимаете, вай и даже иза кийча ма бац вай. ТӀаккха какой толк, хӀун дан хьайоккхуш ю вай? ТӀаккха юха кровопролитие еш, юха за движение еш, юха гӀазкхаши карахь дисий? ХӀан-хӀа. Захватить это полдела. Здесь голова нужна, да, здесь не просто оружие нужно. А Америкига политически, массо а агӀо герза таронаш, возможность ю вайн гӀо дан. В конце концов, вай специалисташ дӀа а бигана, Ӏама а бина, хьабаккхийта университеташ ю церан. Кхийтий шу? Цундела цара шайн хила болу барт ларбо. Шаьш договор дой, чӀогӀа грамотно до, генна хьаьжжа а до шаьш деш дерг, ну лардо. ХӀинца Украина, например, муха хуьлу? Украина муха ю, хӀинца Будапештский меморандум подписать дина, атомное оружие дӀала гӀо дийр ду. Англи, Америки гӀо деш ю цунна. Иштта даиманна до, цхьацца нарушенеш хуьлу, цхьа скользкий моменташ хуьлу, двоякий моменташ хуьлу, но цара ларйо им шайн юкъаметтиг. Вай а иштта лара а еш, вай дӀадаха дезар ду. Даг чохь дӀадиллина хила деза, боя. Так, и хӀун дара теша вайна уже генавелла со. Асан, гӀалгӀашна юкъахь доза хила деза аьлла хетий хьуна? Соьга хаьттича, ца деза аьлла хета суна вайна юкъахь доза хила. Соьга хаьттича, царна шайна лаахь дийр ду цара, но соьга хаьттича-м ца хета, суна-м ца хета и хила деза аьлла. Сайна хезна стопудово ду, сайна хезна боху Арсеновс. Кхе, суна хезна иза, суна хезна иза, суна. Хьан олуш хезна, Хьусейнс олуш хезна, цхьаммо олуш хезна суна иза. Бен Ладен дарий теша иза, по-моему, цхьана Ливи яри, Ливан яри, цига тоьхча-м дацара теша Американо цхьа момнаш. Ну, всё равно, гӀазот ца хаьа суна, типа, привести боевые армию в боевое положение бохуш, цхьа хӀума дийча хезна суна, ну, суна ца хаьа. Массарна а вуьйр, Хьасан, Дела реза, массарна а вуьйр. Вайна юкъахь цхьаъ ца хилла доза, цкъа ца хилла доза, ца хилла. ТӀаккха кхин а Кавказ вай объединить еш хилча, хӀара Европа санна хир ма юй. ТӀаккха вай хир яц дозанаш, вообще границаш хир а яц. Границаш хӀун до вай? Иштта го-кх суна. Как правозащитнику, дац? Решать де он. Его Величество господин чеченский и ингушский народы будут. Или другие народы Кавказе Ӏаш болу. Шайн баа хитташ аьлла, шайн решить дийр ду-кх нохчийн къомо, гӀалгӀайн къомо. Слава Украине! Героям слава! Героям слава! Так, ну, давайте. Комментариев. Джохар Сила. Однозначно. Ребята, у нас на чеченском сегодня стрим. Завтра в пятницу будет на русском. В это же время приходите, будем рады. И витаю, друзья, боху кудо. ХӀун бара, хьуна ца витаю боху кудо. А? YouTube чу а вале, Google чу а вале хатта, шайх Google дуьйцур ду, витаю боху ду. Так, да. Чохь сай засмотреться дина. Шайн комментарийш язъе, витая, находиться, пребывать, жить и так далее. Асан ба, ас и элча, со за Россию, ас и элча. Асан ба, ас и элча, со за Россию. ХӀун елчий? ХӀун еллий? Элча боцу, а. Не, из, и аьлла дан ма ца боху ас, просто хьан никке хьаьжжа, хьан и оценка хьаьжжа. Хьо за шариат ву хьо, Вольфштейн аьлла хьайн, как на еврейский лад, волк, звезда аьлла, иштта хӀоттина, тӀаккха и цхьа бусалба, и шариат дуьйцуш берш, уьш жуьгташ царна цхьацца гамо йолуш бу. ТӀаккха юха хьо сразу чу волуш Американ лийдуьйлало шу. ТӀаккха Американ шу лийдуьйладелча хаьа суна шу гӀаскхашна луъург деш дуй. Потому что шаьш ас деш дерг дан кхуза охьахевшина дан ца хӀуьтту шу, я гӀаскхаш ду шу, я просто цкъа гергара нах бу шу. ТӀаккха цундела ца до аша и хӀума. Ас и дуьйцуш хенахь чу а бовлий, цхьа хӀума олуш дац, Америка, гӀаскхий цхьаъ ю. Америка, гӀаскхий цхьаъ ю бохург, суна и гӀаскхий верг ву суна иза. ХӀунда аьлча и Россия, Америка яц цо охьатаӀаеш ерг. Россия ю цо хьалайоккхуш ерг. Кхийтий хьо? ТӀаккха цундела аса вывод йо-кх хьо мила ву, хьо ахь хӀун леладо, тӀаккха чу а бовлий, хьо санна болчара, Вольфштейнаш шайн цӀераш тоьхуш, шариаташ дуьйцу, бусалба дин дуьйцу, тӀаккха Америка, Россия цхьаъ йолу. 300 эзар са къам дийна йолу Россия царна нисйо. ТӀаккха суна хаьа, шу кийрахь хӀун ду, аша и Россия цуьнца нисйича. И всё, цхьа хала хӀума ма дац. Аша бага хьала ма гӀаттинехь, хаьа суна шу, шу багара Ӏа араьлча хаьа суна шу хӀун дан гӀерта. Хьалха дуьххьара бакъала а ша волу нохчи. Иштта шу санна дац моьттуш вара-кх со, нохчи дац, бакъдерг дийцича. Иштта оццул дукха буй, оццул дӀайойла хӀумаш юй. ХӀинца хьо дӀаяьлла хӀума ю ца боху ас, вуьшта дӀайойла хӀумаш юй хиъна-кх суна. Цхьацца йолу вайн нохчи мотт буьйцуш бала, вайн нохчи вала вац олий, дӀагена ма воккхий. Цундела вычислять до-кх ас шу, дукха ма дуй шу кху чохь, ша верг а санна, кху чохь са балхахь долуш санна чу а дугӀу, кху чохь дохкуш ма валий шу, кхин шайн гӀуллакх доцуш, цхьа, шайн гӀаскхашна, гӀаскхаш волчуьнга боху ас, гӀаскхий аьллачохь са долийла-кх шу. ХӀара ву иза, чуваьлла, витаю боху, хӀун ду бохуш, къамел динарг, хӀара и санна верг ву. Хьо вон и санна верг, суна хаьа хьуна. Витаю боху, хьо соьга хетта волавелча, хьо со отвлекать веш ву. Хьо а ву, важа а ву. Шу со отвлекать веш ду ас оцу темы. Шу хьожа йогӀуш болу гӀазкхий буй, йохкаелла йолу гӀазкхашна йохкаелла йолу задача юй, уьш соьга ца йийцийта, со отвлекать ву аша. Тема юкъе вара. Шен чу а ваьлла, къамел деш ву, Россия, Америка цхьаъ ю аьлла, дийца волуш ву. ТӀаккха Россия, хьо тӀаккха гӀазкхи лай ву-кх хьо. Кхин цхьа а кхин объяснение яц кхаъ цу хӀуманна. ХӀинца ас буьйцуш вообще цхьа а хьехабеш бац американцаш, цхьа а бац, чу а ваьлла, цу тӀе тема тӀеялеш ву-кх хьо. Значит, хьуна хьайна гӀазкхаша динарг, хьуна новкъа ца хета хьуна. И ду суна сан кхетамехь. Хьайна гӀазкхаша динарг хьуна новкъа ца хета. ТӀаккха хьо и верг ву, и гӀазкхи верг ву хьо. Кхетий хьо, кхин цхьа а хӀума дац. Кхин цхьа а хӀума дац. Ас вай хаттар, вай мохк мукъабаьлча, вай шариат хилча, Америко дуьненан поддерживать дийр ду аьлла хетий хьуна аьлла. Американо поддерживать, хьуна хаа ма хаьий, Вальштейн, хьуна хьо ма вуй Вальштейн, хьуна хаа ма хаьий, хьан гира суна хаттар. Хьан хаттарш гира суна. Иштта берзало ю-кх шу, дац кху чу а йогӀий, кху чохь шайн хетарш дуьйцуш. Цхьа хӀума ду только. ГӀазкхашца верг вуй, гӀазкхашна вохвелларг, суна ши копейка мах ца хета шуна. Шу цхьанний, цхьанний ши копейка мах, в прямом смысле слова. И гӀазкхи вуй, хьожа йогӀуш волу гӀазкхи, иза шул а, гӀазкхаша вохвеллачаьрга боху ас, шул а чӀогӀа саг ву-кх. Шен къоман ямарт вац и, шен къам доьккхина вац иза. Кийрахь шу доцу дог ду-кх цу гӀазкхичун. Просто цундела ма олий шух подхалопный, гӀазкхаша вохк мел велларг. ТӀаккха хӀинца Украине дахана, Украина дайчу хенахь шух къахета деза тхуна, дезий? А? Тхо дойур долуш ду-кх шу шадерш а, хӀинца со вуьйр волуш ду-кх шу шадерш а, цу чохь Ӏаш дерш. Цу чохь суна хӀумаш дуьйцу, хӀуъа шайна ахча делла шаьш даьхча кху цхьаъ даьккхина со вуьйр волуш дара-кх шу. Шаьш даьхча дуй, шай кӀайлгӀур дуй, кӀелгӀардер дуй аьлча. Сан гергара нах дӀа а бигина, пытать беш, ток йоьттича, царна уголовный делаш деш, Ӏаш ма дуй шу. ХӀинца просто суна цхьанна агӀо шайн влияние цунах далур йоций хууш, соьца Ӏаш ду шу, но дац шуна шу совцар долуш, я со вуьтур волуш. Иштта хӀума ду. Так, шу дукха чу гуллуш ду шу, дуй, нормально, дик. Дала гӀазкхаш мел волуш волга, Дала гӀазкхаш мел вега, Дала цу гӀазкхашца гӀаттавойла. Дала цу гӀазкхаша делла долу ахча доцург, кхин шайн жизне ахча ма гойла шуна. Цара делларг бен гуш-м хир дацара шуна. Дала бекхам бойла-кх шуна, аша мел деш долу хӀуманна. Аша мел деш долу хӀуманна. Делан дуьхьа ма боьха, ма боьха мостагӀий ду-кх шу нохчийн къоман. Делан дуьхьа ма зе дина-кх аша нохчийн къоманна. Аса иштта аьлча, хьо дин дуьхьал ву аьлла хета цхьаккхачарна. Хьо дин ас дуьйцуш ма дац ас, причём здесь дин? А ца кхеташ верг, но это его проблемы. Амин, амин, Вольфштейн, амин. Просто шаьш чу а довлий, иштта шаьш цхьа дика нах хета хир ду шуна, да? Чу а довлий, короче, иштта дерстан къамел деш, хӀара хетий тхуна, важа хетий тхуна бохуш, шаьш умничать деш хенахь, шаьш динарг гайтийша суна, шаьш умничать ца деш, суна чу а довлий, кху чохь соьга Американо хӀара дийр дуй, важа дийр дуй ца бохуш. Чу а довлий, шаьш динарг гайта. Шайн къоман шаьш дина долу гӀо а гайта, кхин а гайта. Деш хӀума ма дац. Язъеш берш гӀазкхашна бохкабелларш бу. И дукхахберш. Дукхахберш. ГӀазкхашна бохкабелларш бу. ТӀаккха. О чём вы говорите? Зачем мне, старому волку, ваш заячий спектакль, ден олар. Цхьана хенахь. Так, давайте дальше. Делера салам маршалла войла. Марша войла хьо, Муслим. Окху чохь бац, хьан гуш бац, окху чохь 15-рублёвыйнаш, Муслим. Аслан, чеченцев и так очень мало. Может, вы их оставите в покое? Они сделали всё, что смогли. Может, вы не будете день и ночь говорить: «Чеченцы, чеченцы, чеченцы»? Марина Кросс. Я не понимаю. Ты хочешь, чтобы что? Чтобы чеченцев радикализировали, чтобы мы здесь отрезали головы, или кто-то отрезал и сказали: «Это мы отрезали». Потом нас использовали русские фашисты для того, чтобы мы воевали против Украины. Потом в угоду ещё чему-то, куда-то в Сирию нас отправляли, ещё что-то делали. Ты это хочешь? Считай, я тебе показал дулю. Считай, что я её тебе показал, да, потому что этого не будет. Хватит. Нормально вы нас кровь попили. Массо а войла, Макс Вольф. Амин, Адам, амин. Амин. Ас ловза ца бойуш, Аслан. Нийса ца боккху. Хьамза. Так. Всем чеченцам и кавказцам нужно учиться, знать отлично юриспруденцию, медицину, все точные науки. Совершенно верно, Лемро. Так, цхьа хӀума ала вай Украинехь болу вежаршна доӀа дой ахь, уьш могуш цӀа берза аьлла. Цхьа хӀума ала. Валла, Висруди, Украинехь болу вай вежаршна ас доӀа ма до. Валла, билла, доккха Дала мукъалахь, уьш могуш-маьрша муьжгий, царна йохъелла йолу хӀумаш эшайта доӀа ма до цаьрга. Цаьрга толам баккхийта. Могуш-маьрша шайн хӀусамашка уьш кхачийта. ГӀаьскхашна юххе а бовлла, цаьрца окоп чу а хеша Ӏаш болу нохчий буй, церан приказаш выполнять деш болу. Царех суна къа а ма хета. Шайх хьожа йогӀуш, и мер чу цхьа бам боьллина хӀума ца йоллахь, шайх хьожа йогӀуш дац, царна атта-м дац и, бакъдерг дийцича. Атта доккхуш ахча дац цара доккхуш дерг. Что не сделаешь ради денег, как говорится, да? Аса антитеррор вайзйон YouTube чохь гинийра суна, нохчи ву бусалба динан луьйш. Аса видео ю аса чохь аса яьккхина антитеррорах лаьцна. ХӀинца цхьа кӀира, ши кӀира хьалха чу кхоьссина. YouTube чохь, YouTube канал тӀехь, Reality ю сан канал, цу тӀехь хьажа, аса вуьйцу иза. Так, батальон кадыровцев, уже 800 человек погибло под Бахмутом. Бо-бо! Дела. Боху пайда бина-кх цара тӀаккха, шайн чурчарна массарна. Хьажо, хьажо. Короче говоря, дӀахьокхуш бу-кх гӀаьскхи. Плотно. ГӀаьскхи шен ден мери дӀайохуьйтуш ю бичеш. Дала кхел ерш. Дала кхел йойла-кх царна. Дала мукъалахь кхел-м еш яра царна. Так, Диан. Слава Украине, эр ду-кх вай. Мила вара цигахь витаю бохуш, новкъа деанарг дац? Витаю ду хьуна, слава Украине ду хьуна. Дера боху. ГӀаьскхашна юххе а бой, шайн хьожа а ца йохуш, кхин эхь а ца хеташ, нохчийн маттахь къамел дан эхь ца хеташ шуна, представь де, гӀаьскхашна юххе а дойла. ГӀаьскхаш окопаш чу а хийша, дац, гӀаьскхаш царний нохчий а байина. Шайн ша долу ша дерг а цу гӀаьскхашна когаш кӀел охьакхоьссина дац. Йо, тӀехула тӀе кхин къамелаш дан а гӀерта чу а буьйлуш да. Я АллахӀ, дема хаза нах ду шу. Джохар Дудаев настоящий чеченец. Совершенно верно, героям слава. Да, слава Украине, героям слава. Так что вот такие вот дела, друзья, дела. Дера боху. Салам алейкум, Асан. Ты защищаешь права севера на планете или отдельная категория? Ва алейкум салам. С какой целью интересуешься, Иса? Героям слава, дукха царна. Да. Слава Америке. Хьан хаттаре хьаьжжина хир ду-кх, Висруди. Хьо гӀаьскхашна хӀума новкъа ца деара хьуна? ГӀаьскхашна бохкабеллачарна хӀума новкъа ца деара. Дукха дай шуна гӀаьскхашна дохкаделларш. ТӀаккха уже до того шаьш дукха дохкаделла. Хьо ца вуй цунна ас, Висруди. До того дукха дохкаделла, да, цхьаммо а хӀума ала ца олуш, пропаганду, телевизораш чохь хабарш юьйцуш, Кадыров, цунах Дела а вина шайн Кадыров, Путин ву, Делан подсобник ву Путине. Уже бакъала шаьш, бакъала цхьа нах тардела, къонахий тардела, шаьш уже деш дерг нийса а хеташ, да, шайга ахча а хилча, тӀаккха дуьхьал вистхуьлуш саг ца хилча, уже цхьа дуза а дуьзна цхьа нормально поплыть динийра аш, бакъдерг дийцича, хӀинца цӀа догӀу хир ду шу. Слава Аллаху. Всякая война заканчивается миром. Не надо жить одной войной, надо строить добрые отношения с фашистской Россией. Алано, Алано, как можно жить с теми, кто пришёл тебя убивать? Ты немножко опережаешь время. Вот когда Россия проиграет, станет на колени, извинится, выплатит контрибуции, осудим, выдаст всех своих преступников, вот тогда мы, может быть, подумаем строить добрососедские отношения с фашистской Россией. Висруди кадыровский рамщики поклонник ву. Ну вот, гуш ма ву ярам кхуьнан къамеле, кхуьнан вопрос гича, суна ахь гӀаьскхашна хӀума ала ца хӀума ца хета. Суна ахь гӀаьскхашна хӀума ала цхьа хӀума ца хета боху. Хьо Ичкери кӀант ву. Со нохчи кӀант ву-кх, сайн маьрша нохчи пачхьалкх Ичкери ю сан, Ичкери кӀант ву ала мегар ду хьуна сох. Ну, со нохчи ву-кх со. ГӀаьскхашна вохка ца велла волу нохчи вуй, гӀаьскхашна вохка ца велларг ву-кх со, например. ХӀун бара? А хьо гӀаьскхашна вохка веллачарех ву вуй? Иштта нормально хетий хьуна? В роль войти дина боху. Да, Хьасан, совершенно верно. В роль войти дар ма дийцаш, до того в роль войти дина цара, царна уже шаьш нийса а хеташ. Вай адамаш а ца хеташ, цхьа ролик гиний шуна, цхьанна зуда ялеш бу-кх уьш, Кадыровн вешин кӀантана ялеш бу уьш, цхьанна шайъац гӀаьскхашна бохкабеллачарех цхьанна зуда ялеш бу-кх уьш. ТӀаккха снимать деш, и Гелендвагенаш ю церан джипаш, Мерседеш. Уьш снимать деш, кстати, тхан Германи Гелендваген. Уьш оха ца лахь дан хӀума доцуш бу хьуна, шайн ворда а хоьхкуш лелар бу шайн Хосавюрта, хьалха ма хехка. ТӀаккха снимать деш, иштта хьабохуш ву и машен снимать, колонна снимать деш ву. Иштта снимать йой, юха Бентлеш, цхьа Мерседес, цхьа хӀунанаш, минанаш снимать йой, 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 йой. Юха дальше кхаьчча хенахь, цигахь Камреш яла, я цхьа советский, российский машинаш яла, цхьа ю цигахь. Дальше бичи боху цо, цхьа хӀума олу цо в конце снимать деш, хьан вохуш волу. И ю церан отношение. Уьш цкъа а хӀума гина нах бац уьш. Цкъа а шайн ши сом хилла нах бац уьш. Шина соьманах тамаш беш нах бу уьш. Царна моьтту, шаьш нахехь ахча хилча, ахчанах саг воккхалуш хилча, и воккха ца луш верг ван а вац моьтту царна, я шайх тамаш бан беза моьтту царна. И вот они уже 20 лет Путину зелёный хьа а елла, любойнаг вий а вуьйш, любойнаг кхера а веш, чу а вуллуш, эца а оьцуш, шайн Ӏаш болу, и они уже в роль, хьуна дай, в роль вошли они. Они думают: «О, тхо-м бакъала дан ма ду, тхо-м юьртахь хӀинццалц салам ца луш, да, тезет веача, гондахь го а хӀуттуш, юххе саг ца вогӀуш, лелла болу нах а, хӀинца уже бакъала чӀагӀбелла, тӀаккха там ахча а ду, там машен ю, тӀаккха мискачу стагана, скажем, ахчанца гӀо а до, там, ца хуьлу, тезет хуьлийла я цомгуш хуьлийла я зуда яле йиш хуьлийла». И вот таким образом, бакъала шаьш ца Ӏаш ду моттан тарделла царна. А иза Дала и хӀунда дина? И Дала тхуна йина испытание ю, вай нохчийн къам дуй, царна вайна йина испытание ю. Уьш гучубаха вайна юкъера. Уьш бовзийта вайна. Чтобы не говорили, тхо чӀогӀа нах ду. Дац, шу чӀогӀа нах дац. Шу гӀаьскхашна дохкаделла ду. Шу миллиард далахь а дохкаделла ду. Шу 1000 метров белкан бӀаьрга чу топ тухуш далахь а ду. Шу гӀаьскхашна дохкаделла, шу гӀаьскхи лай ду. ГӀаьскхашна шу иштта хета. Ас и аьлча-м со вен гӀертар ду шу, но шун гӀаьскхашна шу шайн лай хета, шу гӀаьскхашна хӀумма хета а ца хета. Са позиция йолу саг вуй, цу гӀаьскхаша больше уважать вур-кх Россия. Шу позиция йолу сагалла а. Представить дайша, нийса дуьхьа даже дов даьлча а гӀаьскхичуьнца, юха тӀе а вогӀий соьга, я уважаю за твою позицию, баьхна-кх соьга хийла. А шу дарстан оккха маж охьахецна, дарстан да доккху шаьш хилча шуна цхьа, ну, моьттина шуна иза. Моьттина шуна. О дуьненахь Ӏехаделла шу. ГӀаьскхи бичча Ӏехаделла шу. ГӀаьскхи биччиг шаьш Ӏехадайтина шаьш. До того ледара хӀума ду шуна иза. ГӀаьскхи биччиг шаьш Ӏехадайтар. Ва алейкум ассалам, марша войла. Всю жизнь русский жил, приехал в Европу и стал ичкерийцем. Так, йоӀ, хӀунда бара, мичахь Ӏе везар со? Вредная хеда, хед, а хӀун до? Хьуна тӀаьхьара тезет маца гина? ХӀунда бара? Хьо Ӏаш волу пачхьалкх бусалба паччахь волуш ю, хьо ма хуьлу тӀаккха керста нахана конституци тӀеэцна Ӏаш. Висруди, ахь деш дерг чӀогӀа цхьа несерьёзный хӀумаш ду ахь дуьйцурш, цхьа бере хӀумаш ду уьш ахь дуьйцурш, хьажий со хьоьга. ДӀавала, хьо тӀехьаьжча а ву. Но хьо хӀума ца кхаьччаре ву, и фон яц цхьа. ДӀатоьхна кузи, иштта цхьа, ну, цхьа средний хӀума карианчаре ву, ву иштта цхьа командир полка или замкомандир полка, иштта кадыровч ву кхузахь ву, Ӏош ву со, ник чу ван. Со Ӏаш волу пачхьалкх бусалба юй, кхера мила паччахь вуй бохуш, кхера хорша канцлер ву. Хьуна ца хаьа, хьо санна берш, хьо гӀаьскхаш атта лебеш берш бац. Жо грамотный ма ца хуьлу шу чӀогӀа. ТӀаккха цундела объяснить до ас, кхузахь паччахь вац. Кхузахь канцлер ву. Канцлер, партин лидер вуй, уггар чӀогӀа кхаж алсам тесна йолу. Наха хоржу кхузахь саг. Кхузахь Россино Путино ца хоржу. Кхийтий хьо? Хьо Путино хаьржина волу саг муьтӀахь а волуш, и хьайн канал тӀеэттеш Ӏаш саг ву, и бу хьан мах. Хьуна хала ма хеталахь. Со хьуна вас яйий бохуш, просто факт ю иза. Хьожа йогӀуш волу гӀаьскхи вуй Путин, вай дайана волу, надо будет с Аллахом воевать баьхна волу Путин, хьо хӀинца соьга цхьа бусалба пачхьалкхий, цхьа паччахьший, цхьа къур буьйцуш ву. Хьо безграмотный саг ву, хьо миска ву. Мискам вацара хьо, декъаза саг ву хьо. Миска, тхо ду миска. Шу декъаза нах ду, шу декъаза дойла нах ду шу. ТӀаккха оагӀойшана хьан дийца, хьан лаьца оццул хӀума дац. Бусалба дин тӀехь, справедливость тӀехь, права человека тӀехь хьан лаьца оццул хӀума дац шу. Вы продали, предали всё самое святое, что есть у чеченцев. Ша долу хӀума доьхкина аша. Ша долу хӀума, къамел аша хӀинццалц хӀунда дина хаьий хьуна? Просто аша нах бойу дела. Хьал хьерадаьлла жӀал дуй, бешаный жӀал. И санна шу нах ларбелла. Потому что шуьга дош аьлча, шайн дагара хаийча, докъаза вой шу ФСБ-ну, вой аша шу бешаный жӀалеш ду шун тӀехь, трупов чӀирш шун тӀехь вешать некуда. Сага ве проблема йолуш ца Ӏийна, я тхайн динаг дӀадекъа проблема йолуш ца Ӏийна тхо. Кхетий? Проблема сага ве ма ю, но тхайн мостагӀа ве, тхо кхин иштта правозащитникаш дац тхо, дац. Тхайна тӀе кхийчу хенахь. Просто уже шу хьерадевлла жӀалеш дуй, окровавленный, иштта охьаоьхуш цӀийш долуш. Иштта ду шу. ХӀинца аша тӀам тӀе оьгӀуьйтуш болу нах бу, хьо а вогӀуьйтур ву хӀинца. Хьайн дикка репа а тестина, Ӏаш ву цхьа жиммал окоп чохь, хаймарс хьайохуш, кхега хьайохуш, по слуху узнавать ян волур ву хьо. 152-й миллиметр ю иза, я хаймарс ю иза, я кхинаг ю иза, йойзар ю хьуна, хьан ма ванехь. Цундела хьан вистхилла нормальное общество юкъа хьан вистхилла меттиг бац. Шу гӀаскхашна дохка а дерг Кадыров Дела а вина Ӏаш долу нах, Путин Дела а вина Ӏаш долу, шу вистхилла меттиг бац. Просто вам не отвечали, но вам ответят. Хьан бӀаьрг гуш, аша массара а жоп лур ма ду цунах. Лур дац по беспределу. Иза аша суна баркалла бохур ду хьуна. Потому что по закону лур ду аша. Нохчийн закон дуй, нохчийн низамца. Аша массара а жоп лур ду. Нах байанчара, нах ма байара жоп лур ду. А хьуна просто а нах ца байинехь, просто кху чу а хиъна пропагандист хила мего, иштта полезный идиот хила мего. Хьуна эхь хетар ду, хӀара шайга юьсар ю интернет чохь. Хьо цхьана балха а уьйцур вац, я хьан доьзал а уьйцур бац цхьана балха. Царна эхь хетар ду, хьан да, тхан да иштта гӀаскхашна воккхавелла, шнир яра тхан да. Иштта олу-кх иза. Хьуна хала ма хийталахь иштта алар. Докка Умаровс элар-кх, шнир еш санна цхьа, хӀума йоцу хӀумаш санна. Иштта лелаеш ю шу гӀаскхаш. Шуна просто Нохчийчохь шайн юьртара ара а ца долуш Ӏаш хилча, шайгахь Мерседес хилча, шаьш цхьа хӀума тардало шуна. Иштта дац иза. Мир очень не такой, как вы его себе представили, дац. Так, давайте дальше идём. Они дали возможность себя купить, а не обмануть, сказал бы я. Иза ду, Ребел, ца кхеташ бац уьш, хӀинца аса разжевывать деш дийцарха, ца кхеташ ма бац и. Цундела ма ца вези царна со, ненавистью они пылают, дац? Вуьйцу берш цхьа кадыровча бац шуна. ХӀинца кхиберш Кадыровн лелуьйш, ГРУ ю, ФСБ ю, уьш лелуьйш, цхьа Кадыровн тӀе таттахьеш. ХӀан, шу ша вега ву шуна. Шу ша вега гӀаскхашна воккха мел вега ву шуна, тхуна цхьаъ ву шуна шу. Хьал китайча санна на одно лицо ду шуна, тхуна ша дерш. Шу цхьа а вай нохчийн Ӏедал юххе вогӀур волуш саг вац шуна. Нах байинчара, нах чубихкинчара, нах пытать бинчара отдельно хӀораммо жоп лур ду шуна аша. Каждому. Диц ма делаш иза. Диц ма делаш. И диц лур долуш дац шуна. Тхуна диц лур долуш дац. Со цхьа саг ца вийна шуна цара. Со пытать даже ца вина шуна цара. Валлахи, биллахи, диц ма дийр дац. Каш кӀаг чу вахалла. Я аз дийр дац, я сайн доьзалиг диц долуьйтур ма дац. Аша динарг. А динчун, и чур маьрша саг аша дӀа а вигна, вийна, пытать вина. Из дицлур ду аьлла хийтий шуна? Валлахи, дицлур дац. Дера Ӏуранур бира аша, боьташан бехк нохчийн къоман. Валлахи, биллахи, биркх. Но кхин ца байта, тӀаьхьа тӀедогӀуш долу чкъурнаш дуй, кхин цаьрга и ца дайта, неотвратимость наказания олуш цхьа принцип ю, и наказание йийр ю оха. Массарна, массарна цхьаъ волуьйтур вац. ТӀаккха тӀаьхьа тӀебогӀучара тысячу раз ойла йийр ю. Делахь, юха а нохчийн къам ваьш а ца ваьш, хӀун яра хӀара-м нохчийн къам, хӀара-м лаахь предать дан, дохка, эца, хӀорш хӀумма яцара, хӀорш-м баранаш яра, хӀумма йоцу хӀумаш яра хӀорш-м аьлла. ХӀинца дага ма деаний шуна шаьш дохкалуш гӀаскхашна. Вот и хӀума шуна кхин дага ца даийта, оха точка хӀоттийр бу цу тӀехь. Законца, низамца, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Асан, вай висина 10-ехь кӀант дӀаваьккхича, муртад-предатель цӀе тӀера ер юй царна? Вай висина 10-ехь кӀант дӀаваьккхича, муртад-предатель цӀе тӀера ер юй. Со ца кхета, Хьасан, и хӀун бохург ду ахь? Вай висина 10-ехь кӀант дӀаваьккхича. Вай цара дайча боху, вай виснарг цара вен дӀаваьккхича. Ер яц дера. Кхузахь проблема хӀун юй? Церан проблема, тӀаккха вай дикалла хӀун дуй? Вай сила оружия победить дан гӀерта, уьш а гӀерта. А здесь идея, идеология ю иза. Её нельзя оружием победить. Ийшлуш яц иза. Вот в чём вся суть. Цара тахана кху дуьнен чохь ша волу нохчи вуьйкх оцу идея тӀехь а вега. Ещё не родились, висина вац, всё, ша вега тӀетайна полностью цу идеян, церан идеян, гӀаьскхи идеян, гӀаьскхи лай хила, гӀаьскхашан хӀума йоцуш хӀумаш хила, гӀаьскхашан черна хӀун яхь динарш бохуш, шаьш гӀаьскхаш лелаеш яхь, и мага мегаш, цаьрца бехаш беш. Кхин ца бисар, допустим, что в принципе невозможно вайн ма хаьара. Через 10 лет родится просто человек, который поднимет народ, кхин шадерг хир ду, и идея появится. И она снова заживёт, эта идея. Цундела идея ийшлуш я яц, с идеей договариваются. Идея победить ялуш яц. Нохчи идея, нохчи марш идея победить ялуш йоци кхетта. Кхетий шу? За всё это время, 400 шарахь сов тӀемаш беш, вай леташ, вай идея эшъелла яц цаьрга. И бу вай ницкъ, и бу сан ницкъ. Тахана ручка бен яц-кх соьгахь ерг. Со кхуза Ӏаш ву, соьгахь хӀара цхьа ручка бен яц-кх. ХӀара мотт а бу соьгахь, и дӀадийца. Сайн кхетам бу сан оцу хӀуманна. Всё, вай эшалуш дац цаьрга. Цхьана саги. Один человек достаточно, чтоб они нас не победили. Кхетий шу? Вайн армеш ца оьшу, вайн цхьа хӀума ца оьшу, цхьаъ вуй, важа охьахиъна, дальше он говорит. Всё. Кхин цхьа хӀума дац. Невозможно победить идею, нашу идею тем более. Нохчи эшалуш ба а бац. Нохчи идея эшалуш яц. Вот в чём проблема. И ду царна ца хууш дерг. Они думают, ша верг вен а вина, кхера а вина, саца а вина, чу а воьллина, хӀара дича, дӀадир доьрзар дац. Вийча а доьрзар дац. Родится через 10 лет, через 20 лет. Он скажет: «Стобар дел. А мы боремся за идею». Суна, например, суна идея ю-кх важнинарг. Вай тахана вийна волу 300 тысяч сагах жоп далар идея ю-кх сайнарг. И всё. Ассаламу алейкум, брат. Очень грамотно рассуждаешь, машалла. Ва алейкум ассалам. ХӀара мила ю хӀара ванах, хӀара ма чӀогӀа меттах елла хьо ванах. Хеда. ХӀун боху теша ахь, Хеда? Ӏа тӀе езаро, Хеда. Шун новкъа догӀий хаьа суна, ас дуьйцург. Но это правда. Шунах дицдала ца деза. Особенно шен къоман бала бегий, шен къоман сагатдеш верг вуй, шуна дӀахаалаш. ХӀинццехь аша дуьтий, шу дохко довлий, валлахӀи, шуна карийра ма ду шуна. Шу дохко а дойла, даггара аша нигат а дина, кху некъа тӀера шаьш дӀа а дойла. И шаьш чуйоьхуш йолу видеош дӀа а йохуш. Йоккха тиктокаш чохь бу разный сказочникаш. И сказочникаш пропаганда лелош бу. Саций пропаганда, шайн луш долу 25 тысяч рублей бахьанехь, ша дерг а духкуш ду аша. Шуна хаа ма хаьа, шаьш использовать деш дуй. Просто так туьйсуш ма дац шуна 25 тысяч рублейш, 20 тысяч рублейш. Дац и? Дац. Шуна хаьа. И 200 евро ду-кх иза, 200, 250 евро бахьанехь. Шайн ша дерг духкуш ду аша. И дальше будет больше. Но дохко а ваьлла, саца а сецца, шен некъа тӀе дӀахӀуттий, шен къоман дуьхьал воцуш, цунна и карийр ду шуна. Даже зе динарг а вуй, цу некъа тӀе шу галволий, шу юхадовлий шу оцу некъа тӀера, оцу харц некъа тӀера. Шу юхадовлий шу? ВаллахӀи, шуна кара дийр ма ду шуна, оха шу простить дийр ду шуна. Потому что тхо къахетаме ду, тхо нохчий ду, тхуна пешкаш ца еза, Шура ю тхуна чухоьхкуш дерш. Тхуна пешкаш ца еза. Тхуна корта беза, саьрам корта буй, и Лубянка ю, Кремль ю, и ю главныйнаг. А шу юхадойлчахьний, ас хӀинца шавега а цӀий вузен ма вац шу, шавега а вац шуна шу наказать веш верг. Ӏа тӀе. Ма леладе хӀумаш, ма де, светиться ма де. Сан стримаш чохь дуьсуш ма ду шу, YouTube чохь сан прямой эфир ю йоьдуш, запись ю йоьдуш YouTube чохь. И ша массо а хӀуманах шу жоп дала дезар ма ду, массеран цӀераш карийр ю шуна. Так, друзья. Дера, жигит, цхьа хӀума дагахь ма ю хьуна, хьажа везара хьо. Накъостий, хӀунда бара олу дац, суна тӀе а ца кхочуьйтуш. Цуьнца долу вопрос тӀехьа даккха дезара. Нохчийн къоман дуьхьа лозуш ву хьо аса. Алхьамдулиллах. Так, ну, зависнуть ма ди-кх. Аслан, переосмысли свою уверенность в том, что США поможет. Никто не поможет, только собственные мозги помогут. Анархист, дела ас цара Американо ван гӀо дийр ду-м ца боху. Бакъдерг дийцича, сатуьйсу ас, надеяться ду ас, надежда ю сан, но нийса боху, конечно, не поможет. Никто нам, ваьш динарг бен хир дац дера. Гезунтхайт. Баркалла. Цундела, да, нийса ду. Ваьш динарг бен хир дац. Вайн нохчийн низаман юкъахь статья хила еза. ХӀара накъост нохчийн къоман тешаме вац аьлла статья хила еза, как решение суда. Дела реза хуьлда, Хьамзат. Хьонки жахар. Это, да, всё это нужно делать. Вай государство дӀа а хӀоттийна, вайн боккха болх бу шуна бан безаш. Я АллахӀ, мел боккха болх бу хаьий шуна. Так. Почему нет стрима с членами президиума? Ну, а ца суна. Я справляюсь со своей работой. Президиуме шайн канал ду, цхьа хӀума хилахь, хатта дезаш хилахь, хатта йиш ю. Вуьшта не думал я. Мусагара ас ийцар, вуьшта, шу хаттарш далахь, шайн лаахь. Вай кхойкхуран бу уьш. ГӀазкхийн эскар оцу украинаш хьалха ма дина, Кафирова юьйрина суьйре хилла станок тӀехь хир буй. ГӀазкхийн эскар оцу украинаш хьалха ма дина, Кафирова юьйрина суьйре хилла станок тӀехь хир буй. Со ца кхийта а бохуш. Кафирова юьйрина суьйре хилла станок тӀехь хир буй. И хӀун станок ю теша, йийцар? Эскар оцу украинаш хьалха ма дина. Ну, хӀинца хьагуш йолу положение, хӀинца вай йийцан, оккхал йийцан йолу контрнаступ, контрнаступ бохуш йолу. Иза дӀайолаеллачух тера ду. Деношкахь, кӀирношкахь, деношкахь къаьстар ду, хӀун хуьлу, муьлха направление ю. Если фронт сыпется, сыпется, не сыпется, значит, затягивается. Иштта хӀума хир ду-кх цигахь. Гур ду вай кӀентий, Ичкерия живая ещё. Цхьа а шеко яц, Тамерлан. Дала мукъалахь, живая будет жить, да. Оьзда вистхила, порядочный стаган вар уже после всего увиденного. Оьзда вистхила, порядочный. Было бы очень интересно. Нохчий нийса баз ца бо. Нохчий нийса. Аслан, скажи честно, откуда у тебя деньги для жизни в Германии? Только не говори, что ты строитель. ХӀунда хоьтту, сан деньгаш цхьа хӀун бала бу? Ичкерия навеки вечная. Совершенно верно, Амзат. Совершенно верно. Дийр дац, Сайф, дийр дац. Сбор делать. Цхьа тера шиъ вовшах а кхетта. Цхьа тера шиъ вовшах а кхетта. Цхьаммо хьо ахча мичара долу боху. Вукхо боху, муджахидашна сбораш еш вара боху, уьш меца бара боху, со шиковать деш вара. Ма яц ца хета шуна, цхьа хӀума. На пособие Hugo Boss не купишь, бо. Jones and Jones. Jones and Jones. ХӀунда хоьтту ахь соьга хӀинца? Например, Jones, а? С какой целью ты спрашиваешь, а? Кхо комментарий, са канал тӀехь комментарий язъя а ца ваьхьаш, я мила ву аьлла а ца ваьхьаш Ӏаш болу нахе, айса ахча мичара доккху, я айса хӀун йо, со муьлхачу стигала лела, шадерг дийций аса хьоьга? А? Jones and Jones. Хьо мила ву аьлла, аса хьоьга и дийца, ахь и соьга хетта. А? Аса дуьйцург а, ахь дуьйцург а. Нехан хьакъ дууш вац суна, нехан ахча лачкъадеш вац суна. Поверь. Хьайна лаахь, поверь, хьайна ца лаахь, хьайна бахьа хӀиттарг ди, хӀунда аьлча ахь дуьйцург лардан хӀума дац, хьуна ахча мичара долу, Hugo Boss мичара йолу. Так, они сборы ели, бо муджахида. Так, знамя, однажды поднятое, никогда не падает. Расулзаде. Так, Бацар-то, я знаю, что я говорю. В смысле, Бацар, со-ма вуьйций ахь? Вуьйций? Со-ма вац цхьанна хьакъ деана, я цхьанна тӀе лош. Так. Предательш Ӏабаьхкина кхуза. Предательш. Цхьа предатель полностью разложить вина, веддийра вай кху чуьра цхьа предатель хьавеана. Цхьа предатель, мила ву яра цуьнан цӀе? Висади вара иза, мила вара иза? Так. Ца хаьа суна, Сайф, английский дика ца хаьа-кх, и мо Ӏемеш ву со. СМС не прошла, что ли? Прошла, одинокий. Ассаламу алейкум. Всем, кто знает, были ли среди убитых кадыровцев те, кто провинились перед властью, их насильно отправили на это пекло? И если были убиты не военные, а провинившиеся среди них, их жалко. Ва алейкум салам, Джон Коннор. Я не знаю там, кто был, пока неизвестно. Пока хьадуьйцург, 500 герга вийна боху, йо, хӀинца кху чохь аса ма язъе, 800 вара боху уьш, но пока 500 ву хьавуьйтуш верг. Так, ладно, Аса, это нехорошо, что ты не можешь ответить на мой вопрос. Вроде ты говорил про прозрачность. Дела, Джонсон, прозрачность хьоьца со хила, ахь вон мила ву хаа деза, ник йиллина кху чу а хиъна, ну, дискредитирующий къамелаш ца деш. Во-первых. Во-вторых, сан заработкаш, ас болх мичахь бой, хӀун дой, иза ахь дӀа а вахана Германи налоговый кхаьччахьана, царна хуур ду, кхузахь закон ду. И шолгӀа даг ду. Про прозрачность хьоьга ца бара ас прозрачность. Понимаешь? Мила ву ца хууш, вон саг чу веана, сайга отчет ло аьлча, отчет яла йиш вац со. Кхетий, иштта дукха елла. А так, кто надо, тот знает, дац. Ша хаза хӀунда ву ца олу-кх цо. Аса Германехь волу дуккха Нью-Йорк. Германехь со 8 шо ду-кх. ХӀара ву боху каждый день кху чохь. Ву дера, шун бале валлий со уже. Цхьамма боху, хӀун дийр дара теша, хьо ца го. Чу ваьлла. Пекъар ма дар, ма ду кхунна тӀаьхьа уьдуш, кхуьнан телефон хьалалийта теша, цу чохь со гойтуш ву. Ва алейкум салам, азиз. Пекъар ву-кх, пекъар. Хьонки жахара, вон дика ларлуш дац, удалить йо сразу сообщение. Мегар ду, вай уже почти 2 сахьт ду вай эфирехь долу, дац. Кхаьнна Дала мукъалахь нохчийн матта, гӀаьскхи маттахь йийр ю вай стрим. ОтӀе ас тӀаккха сай. Башарча болх бина а, дера бина, болх а бина, цхьа а социал тӀехь вац, всё нормально, са ма гатде аша. Всё нормально, дела. Болх беш ву, болх беш ву. Мегар ду, оха тӀехь сайн стрим дӀаерзайо, шу буьйса декъала йойла массеран а, Дала диканиг дойла кхунах. Дала дика чӀагӀо. ДӀадерзадойла кхара. Ӏадика йойла, буьйса декъала йойла. Шадерг Ичкери хир ду, Дала мукъалахь. Ичкери дӀаяьлла бохучарах шайн хабар юьйцу дац. Шуна гӀо гойтур ду, и дӀа ца яьллий. Ӏадика.